Azul fell-awen. Azul d aḥmayan. Ad tettwalim akk acu yettɛeddayen. Ɣef yiwet weltma-tneɣ akken i qqaren-as wagi d weltma-tneɣ, yeɛni nḥemmel-itt akka, nḥemmel-itt, nettqadar-itt. D'ailleurs, wid aṭas i tt-iḥemmlen atna di lḥebs. Tagi d weltma-tneɣ, d weltma-tneɣ, isem-is, d'ailleurs, wid i tt-iḥemmlen akk atna di lḥebs, yerna tellement weltma-tneɣ-agi meḥsub tesɛa nnif, tesɛa lḥerma, tesɛa tirrugza. Yeɛni teǧhed diɣen, ta teǧhed, labas biha. Mazal tegguma ad temmet, d'ailleurs, deg wasmi d-tlul, tugi ad temmet. Teqqim kan d weltma-tneɣ, voilà, c'est pour ça, c'est pour ça, yeɛni, ilaq ad xedmeɣ yiwen live akkenni ɣef yiwet weltma-tneɣ. Tura wid yebɣan ad ssefrun, ad ten-xellṣeɣ. Ur bɣiɣ ara ad nessefru, ur bɣiɣ ara ad d-yessefru anwa i ad hedṛeɣ. Il est perdant, bien sûr. Donc, bɣiɣ ad hedṛeɣ ɣef yiwet weltma-tneɣ akkenni, weltma-tneɣ-agi, nniɣ-awen-id aṭas i d-iruḥen ad tt-ḥudden, i d-iruḥen ad tt-refden, i d-iruḥen beaucoup plus ad nnaɣen fell-as, ben, wwin-tt-id i lḥebs. Wallah, aḥeqq, baraka. Ɛad tmesxara, waḥeqq Rebbi lɛalamin. Yaxi tumneḍ s Rebbi lɛalamin. La ilaha illallah Muḥemmed Rasulullah. Ḥmed Aberkan i wen-d-iheddren. Ḥmadu Aberkan. Wallahi lɛaḍim. صدق الله العظيم. لا إله إلا الله محمد رسول الله. Yeɛni, llan ugad i d-iruḥen ad difundin weltma-tsen-agi, ad tt-ččen i lḥebs. N'importe quoi. Wallah ma fehmeɣ-k akk. Waḥeqq Rebbi, ay atmaten, ad wen-d-iniɣ ṣṣeḥ kan. A weltma-tneɣ-agi, ass-agi, ar bɣan akk ad tt-kksen, ad tt-sabuṭin. Yerna d nettat i ɣ-d-ifkan tafat. D nettat i mazal nettrespiри. D nettat i mazal ma tettrespireḍ, d acu ara k-d-tefk? L'oxygène. D nettat i ɣ-d-yettaken l'oxygène. D nettat i ɣ-d-yettlin allen. Ar yiwet akken taluft qqaren-as la démocratie. Ar yiwet taluft qqaren-as le socialisme. Nettat, nettat. Nettat, tura d ayen i d-turant tagi, a sidi, nettat, nettat, anda ẓriɣ nekk, a bla Rebbi ma nniɣ-ak, ça va? Ur d-qqareɣ ara netta. Aha, aha. Tecfiḍ send iḍelli? I lmatch-nni? Ah, safi, tebɣiḍ ad, ulac acu bɣiɣ ad d-iniɣ. Ǧǧiɣ ad d-hedṛeɣ. Twalaḍ acu s-yeḍran i weltma-k-nni? Xenqen-tt. Ẓedmen-d même ar ukerciw-is. Lukan ad teẓreḍ. A bɣan ad s-kksen, ur ẓriɣ d acu. Ulac, d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? Iḥeqq Rebbi ar d ṣṣeḥ. Tfehmeḍ tura netta? Ih, fehmeɣ. Aha, ṭṭer-iyi-d ma tfehmeḍ netta. Ur bɣiɣ ara ad d-iniɣ, maca yiwen ar lḥebs, ẓer nekk i tmurt i ttiliɣ, ilaq ad susmeɣ, am Amek ilaq ad tsusmeḍ, aql-i d keččini. Kečč i d apatron, kečč i yeremplasin widak akken wwin ar lḥebs, ilaq ad d-tiniḍ. Ad nekkini, ẓriɣ amek, nekkini, nekkini, keččini, keččini, nekkini, keččini. Ilaq ad d-tiniḍ. Ad d-iniɣ, ad d-iniɣ, lameɛna ad d-iniɣ, bien sûr. Imi c'est trop tard, tura ini-d leɛqel. Dayen, yekfa lfil. Ah oui, ah wa trop tard. Asmi ad d-tiniḍ ur d-tenniḍ ara. Tura dayen, yekfa lfil. A lḥif-ik, a nnegḥ-ik. Ini-d neɣ qqim. Dayen, teǧǧa-k le train. A weld Lhadi. Yeǧǧa-k le train, a weld Lhadi. Eh oui. Amek, amek a Zimbabwe? Ça va? Ur tefriḥeḍ ara ass-agi. Aql-ik d aniḥzen meskin. La iḥzen Zimbabwe. Zimbabwe. Mmi-s ɛemmi. Mmi-s ɛemmi. Zimbabwe. Iḥzen. La iḥzen meskin. Iruḥ di Lalman, din, dayen, wagi tura. D ɛemmi iruḥ ar lgirra-nni d Lalman, mbeɛd yennuɣ contre Fransa, après yesɛa-d wagi, yesɛa-d Zimbabwe-agi. D imi iḥemmel la JSK. Kun yettili ara nekkini meḥsub ad d-iruḥ ar dagi, neɣ yeẓra, yeẓra. Iruḥ ar Fransa. Iruḥ-d à la Kabylie. Parce que lweqt-nni llan les soldats-nni iruḥen akk, wwin-ten si à l'Allemagne, kufḥen contre Fransa. Ba wagi, la famille-nneɣ. Dɣa wa muqel anzaren-is am nekkini, ttemcabih. Mmi-s ɛemmi, Zimbabwe. Zimbabwe. Axxam iqewqaw. Ma ad kemmlet kan tura, acu d-qqareɣ, akken i gummaɣ ad fehmeɣ, weltma-k-nni tettwaḥqer, ad tettwaḥqer weltma-k, ih. Tettwaḥqer. Weltma, weltma-k tettwaḥqer. Amek? Tura, ad tfehmeḍ, ad tfehmeḍ. Ẓer belli la JSK. La JSK. Acu i la JSK? La JSK, Jeunesse Sportive de la Kabylie. Oui. Ah oui, hein? D aya. D aya. Acu kečči? Amek acu nekki? Je suis un Kabyle. Ṣaḥ. I tagi, cwiya kečči, la famille-inek. Arǧu, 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 arǧu. Ur ttxalaḍ ara la famille-inu, ur ttxalaḍ ara. Amek, amek? I tagi, anda tt-terriḍ tagi? Anda? Tagi ilaq, ẓer, ad tessufɣeḍ yemma-k, ad tessufɣeḍ baba-k, ad tessufɣeḍ yessetma-k, ad tessufɣeḍ arraw-ik, ad teqqim daxel n wexxam-ik. Parce que lukan mačči d tagi, ur tettiliḍ ara kečč, ur tettili ara yemma-k, ur tettili ara baba-k, ilaq ad tettqablem akk, ad teǧǧem akk axxam. Ulac, d ṣṣeḥ neɣ d lekdeb? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ. La JSK meqqret, meqqret. Bien sûr meqqret. Meqqret mliḥ, mliḥ. Amek ihi? Acu s-txeddmem akkagi? Irgazen, la JSK, irgazen, ur smeḥsiseɣ ara nekk irgazen, neɣ llan irgazen, neɣ ulac irgazen, neɣ llan terkaḥin, neɣ ulac terkaḥ. Ad k-qqareɣ, la JSK-agi, ilaq keččini, nekkini, wihenna, tihenna, nettat, ilaq ad tt-nḥemmel, axaṭer tagi d acu-yaɣ-tt? JSK, amek JSK, ẓer JSK, mais acu-yaɣ-tt? JSK, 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 Jeunesse Sportive de la Kabylie. Ɛeddin n baba-k. JSK d weltma-k. D weltma-k. Ur k-yettawi ara nnif ɣef weltma-k. Ulac acu tzemreḍ ad txedmeḍ i weltma-k. Ur tezmireḍ ad tɛawneḍ weltma-k. Ur tezmireḍ ara ad tbibbeḍ weltma-k. Ur tezmireḍ ara ad tdifandiḍ weltma-k. Ulac, la JSK d weltma-k. A d weltma-k. Xaṭi, mačči d yemma-k, d weltma-k. I weltma-k, ɛzizet neɣ ala? Bien sûr, ɛzizet weltma, weltma, bla Rebbi. A win ad d-iqerreb weltma, ad tt-nɣeɣ, ad s-xedmeɣ, bac JSK d weltma-k. Ah oui, d weltma, neɣ d ṣṣeḥ. À partir n wass-agi, ḥbes kan, sers iman-ik, sers iman-ik, sers iman-ik. Qqim tranquille, qqim tranquille. Acu iḍerrun akka tura? Acu iḍerrun? Ɣef anwa? Ɣef anwa? Ɣef Ḥmed Aberkan. Alors, ma ssneɣ-t wagi nekk, ma ẓriɣ akk Rebbi-ines wagi Ḥmed Aberkan-agi. Maca ɣef Ḥmed Aberkan i d-heddreɣ ɣef JSK, acu iḍerrun yid-s? Ah, JSK. D ṣṣeḥ, tenniḍ-iyi-d iḥeqqa, tenniḍ-iyi-d weltma, amek, ssiɛqa. D JSK, Mellali lḥebs, ẓriɣ amek, nekkni ur nezmir ara nxemmem tran, ba nxemmem kan akka, neɣ amek? D ṣṣeḥ, d ṣṣeḥ, lḥeqq d Ḥmed Aberkan. Doucement, doucement, tura, ad nerǧu, ad nerǧu, كل عطلة فيها خير. La, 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 ulac ɛeṭṭel fiha xir, ulac. Aɛeṭṭel ur tettawi ara lxir. Tettawi-d ayen n diri. Lɛeṭṭel tettawi-d tewser. Ur tewser, ur zemreɣ ad xedmeɣ i lɛeṭṭel-nni i ilaq ad xedmeɣ. Donc, ur ttkellixeḍ ara s taɛrabt-agi-inek. Amek i ara nexdem? Eh ben, ilaq ad nili d irgazen. Allah, ilaq ad nili d irgazen. Tanemmirt a ḥedd ḥennu fell-awen akk wid i ɣ-iḥemmlen, wid i ɣ-d-ifehmen acu ad d-nini. Vive la JSK. Vive la JSK. Vive la JSK. Vive la JSK. Tanemmirt.